Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia APMM majak ngenegap pengawa nyaga pengelikun kandang tasik Sarawak nengah beberapa bengkah projek pemansang strategik ti beungkus 200 juta ringgit ke udah dikemendarka. Tuai Direktor APMM Laksmana Datuk Muhammad Rosli Abdullah madah sekeda ari batang projek bakal pemansang sistem pemantau tasik Swasla ti mungkur pengawa masang radar bak tiga bengkah endur ianya Canada Hill di Miri, Bukit Nyabau di Bintulu enggau Tanjung Datu di Kuching. Dengan adanya projek ini kita akan berjaya akan lebih mantap dalam konteks penguasaan laut untuk mengekang lah aktiviti-aktiviti yang tidak diingini khususnya dalam memastikan kedaulatan pada negeri Sarawak lah daripada unsur-unsur luar lah. Ia madah munyinya ngagai pemerintah pengudah penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia hari 2. Kelimpah harinya, ia megak madah dia tu udah bisi kapal baru Mothership MBMS Multipurpose Spaceship 99 meter pemesai hasil ari sempekat bak Turki empai lama tu tadi. Kapalnya dekat dibaik ngagai kandang tasik Sarawak serta disikap enggau empat buah bot laju dikena pengawal matau ti lebih efektif. Kuya APMM mega udah mujur nagang penyelawai bot berikan ari menua luar, kelebih lagi ari Vietnam enggau statistik pemadu baru mandang ke nadai penyelawai bak kandang tasik Sarawak.